Hamu damang dainag tuhot na pinaribot, horas madihita sude. Nang tamulay na mapartangyangata di bagasan borginon, alani taparadi marohatta, martangyang nahohumahita di bagasan rohattabi. Amen. Marit di mahita siyon pwede nomor 650 ayat 1 sahatu ayat 2 di pasada holong nai. Di pasada holong nai, saluhut na porseai, natarjo tu sana pakirimoni, songon daging ni Kristusi. Sadado pakirimoni di bagasan pacuhoni, tarado ti hasadoni toni, pinado muni jamei. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonondo hatani Jehova, idama, au, apala au sendiri, uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasija. Songon pangalului ni parmahan di punguan na maganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biru kusogot. Haleluya, martangiang wanita. Ali Tuhan di bata, pargogo naso hatu dosa, naso marmula naso marujung. Di perbagahodo marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, lehanomu hasesaan ni dosa, hati koran dohot hanguluan seliling ni leleng na di kami, asima roham, lehon mai di kami, say sumbuli, jala tugu-tugu rohanami marhite-hite todim, asa hululi kami, pangurupion sianku, moloro pengujunan ni Tuhan, say pahot marohanami, asa tumpur sehami di hatam, dohot di bagam-bagam, asa jupang hami hasonangan, saleleng ni lelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tapi kima turpuk pertanyaan di bagasan borginon, di sada Musa 22. Ayat sada sahatu ayat sia. Dungi nina Jehova mawadok si Abram, bukas mahos siya tano hagudanganmu, dohot siyan hatubuanmu, dohot siyan bagas ni amam, tutano si patuduhonokku tuho. Hubay peho gabi bangso na bolot, jala pasupasok kumaho, jala pabalgok kumagwarmo asagabe pasu-pasu. Jala pasu-pasok kumaaka na mamasu-masuho. Jala turoko akka na maburuiho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hiteho sa luhut akabangso di tanoon. Jadi bukas ma si Abram, songon nanidok ni Jehova tu ibana. Bukas madohot sidot kudur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram
dinabuk si ibana sian aran. Dungi diarahon si Abram ma si Sarai jol manai dohot silot anak ni hahanai rodi sude sinamot samot nasida dohot jolma akka natinuhor nasida diharan. Jadi bukas manasida lahu tu tanu Kanaan. Jadi dung tolhas nasida rodi tanu Kanaan. Dilihat si Abram matan ui sahat tu inganan ni siken rodi tombak more nunga di tanu ihian halak Kanaan didapat. Dungi Roma Jehovah di ide si Abram di dokma tu pinopar mumalehonokku tanon jadi dipajok di sisada langgatan di Jehovah nadi idanai. Dungi borhat maibana siani tu sada dolok natukan habicaran di Betel. Jada dipagohon udung-udung na tukan hasudatan di Betel. Jada tukan habicaran ni iai. Jadi di paulima di sisa dalam gatan di Jehovah. Jala di pajuju guarni Jehovah. Dungi bukas mamuse si Abram laudok pak dang sina. Ima sahatna mertua do akan tumangihon hatani di bata. Jala nopeopsa. Amin. Mari dimahita siyon bukweden nomor 656 ayat sada parhaha maranggion. Parhaha maranggion lampu jala tubuh sikop mahasa daun di Yesus sigurju rasa uduran hitabe marholong natutu marjame marlas Muhammad di Yesus itu. Martangiang mahita asini rohama di kamu dohot dame siap Tuhan debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata nagabe turupuk jamita di tengah-tengah ni pertanyaan di bagasa Panginoon imana tersurat di Rom di Bidu 15 memuka mai sian ayat itu sahat rodi ayat 10 tulu songonoma didok bisi di bahini masih jakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bahin hasanapon ni debatan ayo dok naung gabe pangului dia kana tersurat do Kristus alani hasitongan ni debatan lahu pahoton baga-baga natu aka okuna julu alai dipasangap aka si pilibi guido debata
alani asini rohana sonang tersurat alani ido ujiokkuho di tengah-tengah ni akka si pilipiku jala ede honokuma warmu jala idok dina asing muse marulokolo mahamu akka si pilipiku rak dohor mangsona jadi dina asing muse puji hamu matuhani sude hamu akka si pilipiku jala pujion nisalukut akka bangsoma ibana jala didok si Jesayas do muse adong masugut urak di si Jese jala hehema nama gonggomi akka perbeku tu iba nama makirim akka bangso alai gokma di basa-basa hot debata napuna pakirimoni tu kamu ragam ni halalas ni roha doho dame di bagasa kaprosyam asa lam sumurung kamu marpakirimon hinorofoni todi parbadia ima sahatna Riani Tuhatan na kinakolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai masay rikoddo hasadao di tonga-tonga ni nguluni hita jolma dadahola di tonga-tonga ni nguluni hita jolma hina arga dohot hina rikko ni hasadao ni nang di tonga-tonga ni parbangso ope manang di tonga-tonga ni negara manang di tonga-tonga ni aka organisasi nadong di sadok pertibio masai aragasi tutu jana di hari kot do hasadao tadok majorupan ni molo di tonga-tonga ni bangsota Indonesia ay pola gabe tersurat nuninang di Pancasila nama do rupani di sila patuluhoni ima taringot tu persatuan ni bangsota bangso Indonesia atik pemeragam sukuna atik pemeragam bahasana atik pemeragam budayana alai boido di tengah-tengah ni keberagaman ini molo nirahut ni hasadaon Jepang hadamir Jepang sonang ni roha Jepang lasoni nang las ni roha di tengah-tengah ni sada-sada bangsa manang di tengah-tengah ni bangsa Indonesia imam molo tabereng dihina arga ni hasadaon lumobi ma molo gabi Jepang noni di tengah-tengah ni hasadao di roha hasadao di pikiran dohot hasadao nang di papakenak te buasa somoni argana somalna molo sosada roha tadok majorupani di tengah-tengah ni sada puluhan pasti do gabe masialoan nasada tu nasada di tengah-tengah ni nasa papahina di tengah-tengah ni nasa parulau manang tadok majorupani molo sosada rohani sada ama manang rohani sada ina di tengah-tengah ni keluarga manak sumut dia pe parulau ni amai dingkanna oi dodohono ni inai kurang dingkan doi manang sedohonon nari gabe narma hasadao do na persitani Tuhata Yesus Kristus marhiti hatana di bagasa tukukon marhiti naposona nang apostol Paulus pe secara khusus tu tengah-tengah ni kuliah Rom ujui noai naga besada suku-suku di tengah-tengah ni permuluan tenang permuluan ni kan ngulu ni kuriai so dia do tutu asa memang betul-betul di tengah-tengah ni persaurata Jepang asada ada mang napiga
didok di bagasa terpukong didok raku masih argamai di tengah-tengah ni permuluota dan di tengah-tengah ni sudah persaurata si gano pari pena lu mobi di tengah-tengah ni persaurata di dunia na parjolo ditugihon hatan ni di batat hita asa sadar hatta patubuhon akka nagali pasti do di tengah-tengah ni gano mulutta meragam permuluri tadok majorupani alam memang dan madua hita sa tengah-tengah ni persaurang si gano pari baik di tengah-tengah ni keluarga baik di tengah-tengah ni lingkungan na humalia kita baik di tengah-tengah ni huriai baik di tengah-tengah ni nang nau bidang pena manang di tengah-tengah ni bangsa do Indonesia na pasti saliring kita memulu di tengah-tengah ni pertibion selalu ada yang baik selalu ada yang jahat selalu ada yang rajin selalu ada yang malas selalu ada yang pintar selalu ada yang bodoh selalu ada yang selalu hidup di dalam rasa sayang tapi toh juga masih ada juga yang hidup di dalam kebencian adong do namoran adong do putus adong do susah adong do rupani na memang nama cuma adong do nagogo jala adong do nagale dairo di tengah-tengah ni permulu ni kita colma alai hamwa kamanami doho inanami maulo dito giot terpukok kita rupani asa sada patubuhon ganung mulu ni akka nagali lapatanna gabi diajari do hita gabi ditugiho do hita sa gabi perbahul-bahul na bulun mulo didok perbahul-bahul na bulun rupani di tengah-tengah ni hita batak begas do nani do ni begas gabi perburuan mai gabi situru mangoluna gabi betul-betul si utonon ni ganu ngulu ni akan atorma perburuan radi patubuhon ganu ngulu ni akan nagali hamwa kamanami doho inanami ganu phala nama ngulu radi rohana lahu patubuhon ganu ngulu ni akan nagali namar lapatad doi sasitongna nasai mangulu doi di bagasan hapurson na tubuh maniru songo dia Kristus Yesus na betul-betul maka holongi sadok ganu ni ngulu ni kita coba manak songo dia berumang ni permulon dihagaleonna dihahuranganna dikiberdosaanna da ditugu da dicakon da di jalo Kristus Yesus itu kita marhite pakok nai ido bana pola di rumari ibana dirina jala disolukon rupa hatungan rade rapatubuhon ganu nguru yaka nahumura imana perjolo napaduahon ditoki hodehita asa memang betul-betul saroha kita lahu mamuji pasangap debatan marsada ni roha lahu mamuji pasangap debatan baik mulut akan nagugu baik pengulut nagale baik pengulut akan sangat baik mungkin mulut akan alea baik mungkin mulut akan amora baik pengulut akan apogos baik pengulut akan marukil doho akan marlas miroha didok rap memuji pasangan debat alania ganu ngulut tanah patarida horna toktong memuji pasangan debata didok do di bangsa tukon gabe pasu-pasu ma ngulut songon hatani debata dia kristel nerap tabikin akin semua dia pajuun di debata tu siap berham dijo dia dipanggil diberkati supaya menjadi berkat dipasu-pasu asa gabi pasu-pasu semua dia mahatari dani di tengah-tengah ni nguluta molo dijo di batahita merhiti hatana jadi pasu-pasu kita gabi pasu-pasu boy doi gabi pasu-pasu kita molo saya patari dahon hina uli nitugu di persaurani di bagasan sadana
Cari doakan Nabi rupani harmoni ima tadani persauran atau hujan na uli di tengah-tengah ni gadung ni huria bahkan di tengah-tengah ni no bidang murni satu bangsa negara. Sederhana dengan didok nak molo didok sadaya kita Allah memuji pasangan kuarni di bata di bagasan nagabe pasu-pasu mulutna. Contoh rupani taboto do adong do onom tali di kita jala asing biru suaranya asing biru alai molo nunga di sitel tali gitar na onomi daga be jupang do harmonisasi lapatanna disidok keserasian atik pe meragam merasing-asing suarana alai molo nunga betul-betul di sitel ibana gabe urime tabu mabegion suarana imahina tabu ni nasaimian di tengah-tengah ni persauran na pinudun nani ihok ni holong di roha nasian debata napa tuluhon di dok syatruk jami taon asa sada kita merguru manang mersiajar sian nak tersurat ini na di bawah satu pukon aitung arga si tutudo akan nak tersurat tiang si perguruan doi jala si persiajaran di ganuk ngulu nyakka namangi hutu Yesus Kristus aisyani doi do jumpang habengeton lahu makam monakon akan masa siani do jumpak pangapulion ujuta adopi ragam ni nama nosa uluta songon ngulu ni huria di bulanai gudang doha maulon nani ado panna nani ado pan apostol Paulus nani ado pan sultan Kristus di hati di berbagai macam ajaran dogma dot akan asing do pena hagugo narok sadur mari dia kakesar panggonggomi di hati alai di sidu nasida sai merguru marsiajar sian hata ni debata sian na tersurati di bagasan hata itu hata dibibili songonak kena pursia na parjului mangadoki ragam ya kena masa songoni manang tapi atik pe di tengah-tengah ni pandemi sapulusia nasuhia merhauju ngadopi satu saunari ala ini saya tanya Kristus pe gabe pangului do dia kena tersurati ala ni hasil tongan ni di bata langsung ni mana mulutnya gabe pangului mahita di hasil tongan ni hata ni di bata aidu mabaik kita gabe si terus lam masihon maparbuihon parbueni todi nasihat Tuhan atau saya lasma di bagasan Tuhan ay marhitido gabi buhi hita sa urdot laho mangun di bagasan sadani roha sadani pikiran sadani papahenak lala batak sina julu ngasai ditunaf ulo sarido rupani di tengah-tengah nya kaulau ahadido ai godang tai laut dos ni roha siban nasau manang di tengah-tengah nya kaulau na mek pe doh akan abelega wasa sarido rupani tapak na tajomna rimni tahido guguna tongdoi saluhutna lahu pataridahon argani hasadaun ni rahu ni holong ni roha di bagasan persauran siganupari atau saya masih jakko nama kita di bagasan Tuhan masih jakko nama kita di tengah-tengah ni persauran ni mulutta siganupari baik di tengah-tengah ni keluarga baik di tengah-tengah ni kuliah baik di tengah-tengah ni bangsa doh negara Tuhan tanah masuk-masuk kita sana. Amin martangi amahita. Mauliate diho ale Tuhan marhite Yesus Kristus Raja ni kuriai. Ditogio katam do kami asa sailian mangulu kami di bagasan hasadaun ni roh
hasadau ni pikiran, hasadau ni sadok nasa papahenan nami asiru ham di hami Tuhan. Holak kodo tiruan na arga di hami ditoa-toa ni sudi nasa ngulu nami be asa gabe saya terus sami itu boy masih tukol-tukolan rade masya mina-mina somon jolma nau tinobus muhami nau niasiam muhami nang rade hami masih jakona di bagasan hahurangan nami be rade ngulu nami toktong sumolukon para siro haumi di tonga-tonga ni sadok nasa persauran nami mau lihat mana pasu-pasu mahami salukut diragamnya kaulaun nami toktong ma dengan nibasam lehonom ki hami marhite panupakiom disude ulau disude perkarijuan nami saya tahu apa memahami itu matong ni kanu bagas nami ali amang perbendan bahasa bueno nami itu wakar was ni kuliam nagali pamatan nahurang hipas alani persahito leho mahamalu misai leho buku na iba pasu-pasu ngulu na sida pasu-pasu nang aga obat na sinalok na pinangan na sidebi sikak di tanganmu nang akan tangan-tangannya ka dokter asa gabe taruli Tuhan ruas ni huriami di bagasan hamalungun disai nasiko ali amak pardenggan bahasa rap dohot tomahan di sude gulmit ni ngulu nami urasi hami tuan dia kadusa dia kahagalion nami asa tamahan dia dupang olam marhite Kristus Yesus martaniak kami itu. Amin. Marete maita siabu kuete nomor 277 ayat sada Laos tapasahat ma piliata. Tangiang koma pilihat tau tua dupan ni di bata martangiang makita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroani salukut silehon-lehon nalinggan doho nasa uli basa na mauliutus upasahat kami ma siyan nani lehon itu kami pilihan nami tuho say jalo may gadibuat na khusus di julong pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pilihanon pati pulkon harajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohok di portidion buhay maruhanami marhite-hite todim asa lamutadahami kodang ni silehon-lehon itu kami asa lamukirhami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rak madok mahita di tangiang
ali amanami. Ali amanami na di Banua Kijang, sai pinarbadia magwarni, sai Roma harajaumi, sai saut malomoni roham di Banua Tonaon, songon na di Banua Kijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, sama panesa nami di dosa di dongan namardusa Tuhami, unak kami togio tu palucunan, palua mahami siapa ngago. Ai hodo na puna harajau dohot hagogohon rodi hasan apon saliling ni lilingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot persaoran ni todi perbadiaima na madongani hamu saluhutna. Amin. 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 Oras mak dihita saluhutna.